No, w końcu jesteś, Nanek. Ja? No właśnie tak się trochę długo nie było. Zaraz przyda. Coś. O. Marku! Jestem już. Ej! Nanek, ty jest grasz? LOL. Aha. A Borys? Halo, Borys. Ty za niego No, jestem, grasz, jestem. Nanek? O, Borys jest nie. Ale Nanek, ile ten obiad jadłeś? Godzinę? Ej, bo Nanek, bo Borys się wyłączył. No Nie, bo nie, chciałem ja ten, zginąłem. bo ja Ja chciałem... zginąłem. Ja Ja chciałem z nim zginąłem, zagrać, nie? Nanek. To czekaj. Ja zginąłem, Nanek. Ała, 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 ała. Na ten... O kurde. No Cio. jeszcze dwa mecze zagramy i daje jest... No jaki? Dobra. Już ci Nanek wysyłam zapra i no wejdzie. Kurde, a mnie dopadł. Skubany. Ej, bo ja nie patrzę co Nanek robi, hol. Ej, masakra gra, to weź Nanek do niego ten... Masakra. Ej, No, masakra. ej dobra. Nanek, zaloguj się, bo ja się patrzę co ty robisz. Bo ja patrzę co mój skin robi, mój kolega. Ej Nanek, Ej, nie jutro się- będę nie miał włączaj plecak. się do gry. Ej, ten. Nie Nanek, No, tylko zapra ten, Nanek? Borys. Ej, nie włączaj się do gry, tylko przytrzymaj X i gramy z Nankiem. Poczekamy na Nanka. No to dobrze, że powiedziałeś, bo nie wiedziałem, nie? Chłopie. Taką radę żeś mi dał, że... Hop. No nie wiedział. Jesteś Dobra. Nanek? Okej, to gramy. Ale fajna jest muzyczka w Fortnite. No w ogóle Nanek, tak ogółem to cię wywaliło, ale muzyka dalej leciała, nie? No. I powiedziałem, kto był pierwszy, a Borys był pierwszy, a Nanek drugi. Okej, Bo to ja gdzie obiad wy jest? poszłem zjeść. Nanek jest tam, a Borys jest... Jak ty na kompie grasz? Dobra, lecę do Borysa. Aha, no. Dobra, to ja idę Ale do... bekowe było to, że cię wywaliło, a muzyka leciała, nie? Ej, Borys, jesteś niebieski? Borys, Jaki jesteś niebieski? niebieski? Jak ja jestem niebieski, jak ja nie jestem. Ej, w No ogóle ja w trzech lecę do jesteśmy. Nanka. Tego typa nie dodało. Ej, to co, Nanek? Ja Strumyk? lecę do Nanka. Ale mi chodzi gdzie? Nanek, kolego, wracaj tu! Ej, zobaczcie, tęcza. Nanek, obok... Cześć, Na Wimowa? Nanek! Ej, A co Nanek, ten? To jaki Mati masz pewnie nie włos? doleci. Nanek, jaki masz... Okej, to gdzie lecimy? Trzeba by było z parasolką od razu lecieć, nie? Ej, to powiedzcie mi, gdzie lecimy. Gdzie lecimy? Ej, No to Ej, co, co? skaczemy, nie? Patrzymy już? Skaczemy, no. Okej, to ja No, już... ja sobie tam polecę z tej paralotni, bo i tak ona jest szybko nawet. Czekaj, bo ja nie paralotni. wiem, gdzie ja mam lecieć. No O. tu leć.
Lecę Ale tam. nie w dół. Ale nie w dół leć. W dół nie leć. No, Jak mnie lecę zaś nie tam. słychać? Słychać mnie. Teraz mnie Lecę słychać. tam. Widzę was. Ej, to my Słuchajcie. lecimy na sam koniec, tak? O Ej, kurde. tam jest! Ej, tutaj jest tęcza! No i polecimy do tęczy, może coś wygromy. Dobra. Ja, tam pewnie będzie ten. Lama. Ej, bo Hajsu ja dostajemy nie... dużo tych. Ej, bo ja tam nie Woody, polecę z jak to się tam palatonką. nazywało tam? Zwał te Ej, bitcoinsy. chłopcy, no, bo ja jakieś muszę tam biegnąć na nogu. Muszę tam biegnąć O Jezu, na nogu. Kaj, ty to żeś tam poleciał. Ja na biorę tego. A ty tu penetrujesz, dobra, jak chcę kościół. Czy ty bierzesz? Czekaj. Co? Ja mogę wziąć skoczyć. Ej, bo A ty tam daleko jesteś, ty tam. Ja czekamy na ciebie tu. Strefa na pewno będzie 5 mil od nas. Zaraz się okaże. I gdzie to będzie, gdzie to będzie? No i co? No Nanek. Widzisz tą strefę, Nanek? Hmm? No, Czekaj. no to, że tak pogramy, typie. No ty Ej, bo ja nie świnio. wiem. Dobra, lecę do strefy. Ej, tu ma... lecimy do strefy? Czy ja Ej. mam lecę do was? Ty już może tam do pole- strefy idź. Ja tak Nie, wątpię, ja żeby ci się polecę udało do- przebić. Ej, zaczekajcie. Ja do nas leć, na zaraz mnie. będziesz uciekał. Ej, poczekajcie na mnie tam, bo ja chcę z wami tam być. Dobra, mam apteczkę jak coś. Kurna, no No nie to- wezmę tej skrzyni, no. I co? A co, za wysoko? Czekaj. Coś? Nie, krzywo tak mi się wydawało. A w kościele żadnej skrzyni nie było, nic nie było w kościele, taka bieda, no. Chyba już nam msze nie dają. Dupa, ale biedna tu jest. No w sumie MK. No, nie najgorzej. Ej, czekajcie na mnie. Idziesz tu jak do mnie? Ja już tak powoli biegnę do Ej, strefy. zaczekajcie na mnie. No czekamy, czekamy. Ja do strefy biegniesz. No to Bo ja tu mam dużo czekajcie. skrzynek, nie? O siorba mam. I za co wziąć tego siorba? Dobra, i za to wezmę. Dobra. Borys tam chyba czeka. Dobra, proponuję biegnąć Jak faktycznie Borys do tej tam strefy. Ja mam Okej, to apteczkę, ja- tu tam jeszcze przeżyję. No jeszcze Okej, to ja minuta. też biegnę. No ja zdążę. To ja też pobiegnę do strefy. No, kawiki. No szkoda, że was tu nie ma, bo tu dużo rzeczy jest dla was. No dobra. Wezmę to dla was. A tam jeszcze coś jest. Co będzie? To Borys, będzie... Nanek, to lecimy do strefy, tak? No jeszcze tu na Ej, przyjemny ktoś park chce skoczę. kuszę? Czy... Może jakoś skrzynia będzie albo coś. Ej, Nanek, polecimy do lasu? Do lasu? No, bo tam są skrzynki. Lecimy do lasu narobić hałasu. Dobra, to ja już do was tam Takie lecę. powiedzenie fajne. O, kolejna skrzynia, no. 4 skrzynie chyba już. O, ja pierdzielę, jaka ta strefa i zaraz się zamyka, no nie wierzę co. Co tu skrzyni nie ma? Ej, dobra, Nanek, ja ci wezmę tego, kewa. Dużego ci wezmę. Dobra. Ej, ma ktoś ciężkie te naboje do awki? Bo mam awkę fioletową, nie? Nanek, zaraz cię dogonię, zaraz koło ciebie będę, no. Zaraz będę. A ja zaraz będę u strefie. Fak, no kaj to jest. W ogóle fajny ten Eldorado, fajny donate wczoraj Ja? walny, nie? No. Hojnie, hojnie. No. O No nie, bogato. teraz leci ten portar! Ej, czemu ten
Jak ty ten Mati masz tak mało życia połowę? O. Nie. Nanek, Ej, ty tu nie chłopcy, penetruj, lepiej prawie jest- uciekaj. Ej chłopcy, prawie jesteście obok mnie. Widzę, że wziąłeś już Cave'a. Ja też mam jeszcze dużego kewa. Ej, zobaczcie jak ja... Ej, pokażę wam jak... Zobacz, ej, Krzysiu, zobacz jak ja ruszam nogami. Nanek, chcesz kewa jeszcze? Bo mam dużego. Nie. Może co mu dać? Mati, chodź, dam ci kewa. Ale to pierwsze Ej, biegnij do dajcie mi strefy. To ci dam. to. W strefie ci dam. Dajcie mi apteczkę i piciu, bo... Ja, czego jeszcze? Może jeszcze ci minigana legendarnego ci dać, co? Ej, halo, zaczekajcie na mnie, chłopcy. No biegnij, biegnij. Lecę. A jak ty szybciej ode mnie biegniesz? Co? Niesprawiedliwe. Dobra, zdążymy na lajcie. Ej, ja biegnę do stepy. No to dobrze, że mówisz. Ale w sumie uznam mi się za ten, że dobrze. Ej, zaraz zrobiliśmy. będzie Za ten udane to. portal obok nas. Ja. A ty tam biegniesz, czy ty tam stoisz, Mati? Co? Biegnę, tylko No to chciałam biegnij. zobaczyć. A umiesz sprinta włączyć? Co? No umiem. A, spadnę. O nie. Ej, w ogóle mam takiego zwykła, że ten. Zgodzi. Ej, bo ten, ogółem tej gałki nie naciskał, a on tam biegnie. Co się dzieje? Biegnij. Nie mogę, nie wiem jak się dostać. O nie. A! Kaj, ty, w jaką ty stronę lecisz? Tu do mnie. Nie. A ja nie mam nic tu. No Ej, ja biegnij do zginę. nas. No biegnij. Nie zginiesz. No chodź tu. Chodź, przed tobą jestem. No biegnij, dawaj. Dam ci apteczkę. No biegnij, biegnij, biegnij. Chyba. No dawaj. Biegnę. No jestem tu. Zaraz. No jesteś, chodź. Chodź, idziemy. Będę cię osłaniał. Ale to była akcja. Bo trochę tak apteczkę bym na ciebie zmarnował, nie? Nie szkoda apteczki. Zostawcie mi apteczkę. Ja muszę się uleczyć. Ja tu są Procie domy, mnie, bo może ja będą nie mam... bandaże. I pro ciebie, bo ja nie mam nic. Nawet drewna, ani cegły. Zostawcie mi jakąś broni, apteczkę i napój, bo ja potrzebuję życia i broni. Ja ty tam nie potrzebujesz nic, bo tam mało co Ja zrobić. ci dam, jak dobiegniesz do mnie. Ja Ale co ci mi szkoda da? mi trochę rzeczy. Ci nie dam. Bo muszę ten... Ej, jak Sam wy tam kupuję. wyjście? No, Jak ci coś znajdę... Ej, zastrzel do tej strefy, balonej biec. ej, bo ja zginę jak spadnę. No to co ty robisz? Kaj to lecisz? To nie możesz spać. A co? No czemu? To nie dało mi teraz. Ja straciłem HP. Czyli mogę spadać. To nie spadaj. Ale nie straciłem HP. No nie wierzę w to. Ale jestem upośledzony. Jezus. No nie wierzysz. Ej, halo, gdzie wy jesteście? Ej, ja No, lecę daleko. do tego domku małego. Czy ktoś tam jest? Ja tam już nic nie ma. To jest oszukana gra. To co trochę drewna pozbierać. Oszustwo. Dobra. Trzeba do strefy lecieć. Ej, Borys, I tam lepiej do strefy leć, Mati. bo lecę do Stefy. Ej, Nanek, a ty masz jakieś te ciężkie ammo? Bo bym potrzebował do awki.
Ej, chyba Nanek grasz? No to czemu się nie odzyskałeś do Borysa? Ja... Kurwa, Postawy. 1-1. Ja to nie gram. Zabił! Nanka zabiło! Mykałeś po piwnicach w Nanek lotocie. zginął. Nieprawda. Tu trzeba penetrować. Szukam bandaży. No to Dlatego szukaj, się bo nie ja potrzebuję bandaże, żeby Ja się nie uleczyć. mam ci nic, bo nie ma. Ja mam tylko apteczkę, a apteczka jest dla ciebie za dużo warta. Bo ty i tak zaraz giniesz. Więc tak trochę. Trochę jeszcze ciężarówkę zdążę. No daj mi apteczkę, bo ja chcę się No uleczyć. daj mu apteczka. O nie, ci ruwa zamknięto. Aha. A, Borys, jest! Czekaj, zrzut widzę, to ci ze zrzutu dam apteczkę. Bo ja mam AWP, to tam zabiję. To ja polecę do ciebie. Dobra, dam ci tą apteczkę, chodź. Ale chodź pierwsze do mnie. No to stój! No to pójdź. O! Borys! Widzę cię! Borys, daj mi apteczkę jedną. Czekaj. Co mnie ten zrzut? Kurde, kaj ten zrzut jest. No co tu jest? Kaj ten zrzut był. O, tu biegnie jakiś. Tam biegnie. Ej, bo ja nic nie mam, Borys. To chodź do mnie, bo tu strzelają się. Kucnij. Masz, weź. Ale to mu broń Jest. jakoś daj, bo on nic z nim oboroczek. Serio, nie ma żadnej broni? Borys, Kurde, daj a mi ja jakąś mam broń. ino MK. Ja mam MK i tego. I pompę. A WP mu nie dam. Na pompę. Czekaj, bo ja się lecę, nie bierz tego. Kurde, no. Okej. I ten tam leży na glebie i to. Okej, Borys, jestem Tam uleczony. się strzelają. Dobra, Co ej, robi tam? ej, można SMki. Sorry. A, ale się tam posypało. No właśnie. Posuń się! Ej, patrz. Chowaj się. No wiem. Dobra, pójdź, idziemy. Chodź tu na Na hangary. kucaka jedziemy? Nie, chodź. Normalnie. Okej. I musisz im zabić. Nie musisz strzelać. Ej, kto Co strzela? to? Gdzie to strzeliłeś? Tak, nie strzelać, dobra, jest Peter się razy, Borys. Co to ja? Ja, bo nas słyszą i będzie dupa. Nie możesz chyba... Tu idę. Ej, potem co? Ciu. Na kucaka jedziemy. Ja ich widzę. Ej, Widzę. jest. Chodź. Borys. Idź tam, to był czas. O kurde, uciekaj. Tam jest pełno typa. Pieruna. Dobra, chodź na hangary może. Coś będzie. Ratuj. Ej, nie rób se jaj. Jeszcze burza idzie. Uciekaj. Ej, Borys, czekaj, nie idź ani tam. Tam będzie wpierone typa. Ej, widzę. Ty pa, oni mają sojusz. Ej, sojusza mają, pa. To Czterech kasuj ich ich. je. Chowaj dupę. A nie, bo przecież to są te oddziały. Ej, cofamy. Dobra, oni będą uciekać do strefa, ja im plecy zrobię. Chodź Mati, idziemy. Okej, lecę. A już. Chodź Mati. Mati, w drugą stronę, tam była broń, czemu jej nie bierzesz? No nie strzelaj! Tam na dole, tu możesz. Bo ich tu czterech jest. No już mam. O, musisz się martwić. Ej, tutaj na kucaku, Borys! Czekaj, bo ja tu strzelam. Borys, na kucaku chodź. Strzelaj do tamtego gościa. Kaj tu! Mat- O, ej, dawaj, tu idzie po mnie. Ej, podnieś mnie, Mati. Ej, tu jesteś. Mati, cofnij się! O nie, a jeszcze strefa idzie. Ja, dobra. O nie, nie zdążę teraz, to skakuj.
Grup. Ała, strzelają! Co w niego we mnie. strzelają, no dobra. O kurde. Przyspiesz. No, Dobra, piąte było. Dobra, jeszcze jedną rundkę. Dobra. Ale jeszcze jedną rundkę. Ej, Nanek, ty grasz? No ja gram, czekam na was. No właśnie, ja... ale Ej, gracie czy beze ty mnie? jesteś Bo ja teraz idę trzeci? wieść. No Ty to spoko. zginąłeś. No zginąłeś, Ej, no- zginąłeś. Chodźcie. Nie Dobra, broniłeś to mnie. gramy. Nie broniłeś mnie. Nanek, Hmm? masz tam kogoś, kto by chciał kupić Xboxa? Nie. Nie słyszałem, żeby ktoś się pytał o Xboxa. O, bo mam do sprzedania za 500. Ale Nanek, ja Cicho. nie jestem Dwoma- Mateuszem, tylko to jest Krzycie. Cicho, Mati, te. Bo z FIFA 17, No. z Assassinami, tam z jakimiś Rabbit, Star Warsami i z Kinectem oczywiście, nie? I z Momentpadami. A to 360? No, To na OLX spróbuj. no wiem, właśnie zostawiliśmy, a nikt nie chce kupić. Jest. I jeszcze jedna gwarancji. Mhm. Ścisz to, Mati. No też. Jakby na coś słyszał, że ktoś by chciał, to... Dobra. To już do kogo się odezwać. Kuźwa mi się chyba gra zawiesiła. Co? No czekaj, mama, ja sobie to zrobię. A, czekaj, no chwila, wiesz? Dobra. No i znowu szukanie dostępu.
kto będzie wiedzieć, jak to zrobić. No ten pakiet. Tak, wysłałem. Niedostępne coś tam jest. Ma 14 ileś. Na dole masz telefon. No, mam. Nanek jesteś? Halo, halo? Halo, halo. Czemu Nanka nie ma? Nie wiem, on... On musi coś zrobić. Ej, ale jesteś na tym? Ej, wejdź sobie na live'a Nanka, nie? Typie, weź posłuchaj przez chwilę mojego głosu, nie? Jaki mam zwalony. Ja chcę mutację, typie. Give me mutacja. Lamusie. Marek bijaj. Szedy, ledy. Ej, weź tam powysyłaj typom, nie? Żeby ten... Żeby weszli na live'a. Marek? Ej, Igor jest u was? Czy mi się No. wydaje? No No bo jest. go tak słyszę właśnie. No dawaj Krzył. Dawaj parę za... Zaczynajmy. Ej, Diabeł gra w Fortnite'a. A też zadychę? Może to mi wejdzie. Co? Nie. Ale żeby zalogować się. To nie ma. Dostałem dychę dużą. Jak dostałeś dużą dychę? Nie, mówię stąd. Co? Ma to pan na telefonie? Co mówisz? Nie. Ja też chciałem pójść. Nie telefon, tylko kata. A dasz na doładowanie? Boże, nie na doładowanie. Na kartę nową? O, dziękuję. Co? Ej, wiesz jaki ten domek jest fajny? Wiesz jak my w nim kąpiliśmy z Bolcem? Co? No.
Mam 10 bandaży jak coś. Mam awkę. I go pamiętasz, To co nieźle. jakoś ją z awki? Co cię powoli, a ja ten? Patrz w tą strefę. Strzeluj do mnie! Idę do ciebie. Gleba mam. Aj, dupa. Jeszcze jeden. Szybko do mnie chodź. Jednego powaliłem. Aj, wyrzucił. Chce ktoś zagrać? Zgłaszam. A ma... Czekaj, bo jest chwila. Krzychu. Dobra. No, halo, Halo, halo. ty kocie jeszcze? Jesteś. Mhm. Dobra. Kaczy. Nanek. K jest. No Kaczy na czacie pisał. No to widziałem. Kaczy. Że ci nie słychać. Niby. Kogo ty tam Nanek dodajesz? No żeby nas było więcej, żeby sobie mogliśmy zagrać razem. No w sumie. No, To jeszcze tu dołączę. Krzychu. Halo? Co to było za taktyczne wyciszenie? Tak, Ale tak, ktoś tak, ma lagi. można zagrać. Ma problemu. Ma problemu. Ja to wykarujemy. Nie? no. Kurde. Ale dodajcie mnie. No to wysłałem ci 5 zaproszeń do mnie. To dołącz. Ale co? Czekajcie. To co, czekamy na niego, Właśnie czy... nie wiem, czy dołącza. No już ci Niech wysłałem nick. napisze. Powinieneś go dostać. No pisze. A to czekamy na niego, ja. Ja mogę ponownie zagrać? Odpalamy ty Nie, bo ty grasz, czy to ja też chcę. Ej, to wchodzi ten typiarz? O, co tu Nanek dostałeś? Co dostałem? Normalnie ktoś dostał? No przyszedł jakiś zombiaczek. Suba chyba od niego dostałeś od tego. Reti. Aha, na Ja to Twitchu. miał. To followa. O, dziękuję, dziękuję.
Stoi od niego. Ja tam jeszcze powysyłam na mesku do niektórych tam, że live'a mamy. Ej! Ej, Igor, wiesz, że my mamy Stixa na 11, choć go nie kupiliśmy? No. Już tak? Wysłał ci to zapro? Zaraz sprawdzę. Niby teraz jeszcze konsola odpala, to może tu pozetrwać. Dobra. Dobra, poczekamy. Ej, bo w ogóle bym sobie dzisiaj 30 wbił. Mam A ja bym 28, chyba nie? dzisiaj sobie poszedł na Pokemony, tylko no internetu nie ma. Przykro. I Ej, to a w jest ogóle dobra kiedy się informacja. dostaje nowe te wyzwania darmowego Nie karnetu? wiem, nie mam pojęcia. Aż tak? Co? Bo mam drugi stopień i przyszły całe. Ukończone mam. Co, karnet? No, karnet mam cały zrobiony. Aż tak to nie wiem. Od dawna już. O, chyba przyszło. Ja jeszcze nie mam całego karnetu. Zrobiliśmy mnie. Siema Damian, siema, witam serdecznie. Co tam u siebie słychać? Jak się komp sprawuje? Napisał nawek. To niezły nawek. A, może pomylił się. No. Też tak miałem. Jak on się coś... No, o. To weź go dodaj do tego. Dodaj go. Śmigowi. To weź go dodaj do tego. Do infy go Śmigo aż dodaj. grzech, ja. Guziomka. Ej, bo w sumie dzisiaj bym sobie jeszcze w plecak bym miał jeszcze. A ja już mam plecak. No bo wy tam trzech gracie na jednym koncie. Krzysia jeszcze mamy szybki gras i mi dajesz. A, on jest. No. CSGO bajeczki teraz. Co to za CSGO Kto tu na jest ten bajeczkach? właścicielem tej imprezy? No to dodaj No ja. ich tam. No ja go No. nie mam. Zaproponowanych ci Czekaj. Ty też go możesz dodać. Zaproponowanych ci dołek. Czekaj. Aha. Ode śmigo ci to, no to fajnie, no. Już niebawem się przymierzą, ale... Że... Ale dlaczego? Bo ja na laptopie streamuję, a trzeba kompa kupić. Aha. A ja na PS się streamuję. No dobra. Powinni dostać. Mam nadzieję, że dostał zaproszenie. No dał na zezwól, nie? No to powinien dostać. Ja. No ja. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Tak. Dobra. O, masakra. Siemanko. No, elo? Proszę? No mogę pyknąć. Chwila, muszę grę odpalić. To teraz gra? Jakbyście coś do mnie mówili, to was nie słyszę, bo mam Fortnite'a za głośno. Spoko. To go sobie ścisz. A, to wiemy, nie? No.
To masakra ten wygrał. Kaczy łobuzie. Byś Dobra, mi jest wspomógł troszeczkę. Masakra. Masakra została sama. A kto gra jeszcze z tobą? Ona gra i Borys i Stefan. Ej, na sklepowe. No, na sklepowe, co? Bo tam w 4 to możemy popenetrować teraz. I tamten był ułomny. Kaczy, co? Nie dasz rady? Komu ta konsola wyje? To Nie. przypuszczam, że odkurzacz. No. Nie! Jeszcze 2 mecze grać. Czemu ja zawsze muszę być od was tak daleko? Taki klimat. Pani idzie stąd zaskoczyć. No, dobra. Ale ciekawe. Wyrzucił pompę, to mu wziąłem. Jeszcze ammo było. O Czychu! fuck, ale lag. Kurde, no lagi. No lagsy, nie? Nie mam ammo, zostawcie mnie. Ja nic nie zrobię. I! Nie, gdzie jest ta kamera? Ej, u kogo ten odkurzacz nawala? Nie umiem. To moja rano. Tata, pożyczysz mi interneta? No chcę iść na Pokemony. No, no gdzie? Ja lecę w drugą stronę. Właśnie, gdzie wy lecicie? Jaki se tam leci? Tylko nie zgiń nam. Bo ja się boję, że zaś będzie Na ciebie? źle. No mi się boi. Ze mną się boisz Mhm. lecieć. Są bardzo niebezpieczni. No to dobrze. Agresywny. Nie wiem, Ja ich sobie na cały mój dom. Mam cigierka. Mam pompę i galiona. Tam jest 2 pompy. Ogarnij cię odkurzać, no. Ty. Kogo to nie wkurzasz? Oj, dzień tylko, ale to tak tylko. Dobra, ja już coś mam. A ich nie wkurza, nie? O, ho, ho. Ej, ale jakby ktoś mógł ten odkurzacz przyciszyć, by było bardzo miło. No właśnie. Albo niech wyczyszczy na chwilę mikrofon i... Ale to nie u mnie też. To ty, no chyba No, ktoś mnie wie u też kogo nie. to jest. Panowie, No, To jest u Retrixa. No Właśnie. przeszkadza. a on jest ułomny i nas chyba nie słyszy. nie mówcie, że jest ułomny, Tego ale... wyciszam. No dobra, ale kurde... Nawet się nie odzywa już. O, syneczek se chciał pograć, a wy już go docie, że ułomny. No bo odkurzać ma uciszyć. Weź odkurzacz, ogarnij, wziąć. A, jeszcze nie! Czemu ty... Ktoś strzela. Co ty tu robisz? Dało. Stoi tu. Czy ugra? Uczuł. Bo tu coś niszczy.
Krzychu. No tak, pośledzony będzie stał, nie? Zaraz, bo skończę dalej. Gdzie jesteście? O, nie ma w końcu odkurzacza. Albo jednak jest. Daleko od ciebie jesteśmy. Odzywaj się, bo jak się odzywasz, to nie słychać. No, odzywam się i mnie nie słychać, to skąd wiesz, że się odzywam? Gdzie byłeś? Tam powiedziałem. Oj, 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 oj. Krzychu, chodź. Widzę typa. Co? Gdzie? Widzę dwóch typa. A ty tu jesteś? Chodź, O, na sklepie są, na sklepie. A, Ała, strzelają do mnie, ała. No i go upił, no. Gdzie są? Zastrzel go. Daj go. Ogień Gdzie do są? Chodź Krzychu, czołgamy się. Nie! Ała, nie, zostaw mnie. Nie, dupy. Ej, gdzie są? Ale te się typy? walił. Na sklepowych! Na drodze! Ja na dupie już. Ej, ja sobie kogoś Dobra, na też! no, słyszycie. Ja Jak coś, to ja sobie tego Retixa wyciszyłem. Nie? Ja sobie go wyciszyłem. Mnie to odkurzacz denerwował. Aha, Więc jak coś tam gada, to mi powiedzcie. Ananek, a ty już to znalazłeś, czy Co nie? miałem znaleźć? No bo Krzysia coś mówił. A nie wiem. Ej, Nanek, co kruczek O, widzę kogoś. na... Ale ty Borys zginąłeś? Borys zginąłeś? No, Aha, bo czyli Krzysia jest Danek nieudolny i nie umiał ze mną... Ja was nic nie słyszę. Retrix, zrób coś z mikrofonem, wypnij go, wepnij go jeszcze raz, bo strasznie szumi. No, Borysa szumi, jedzie. Co u mnie szumi? Ty, bo Nie, jest nie... gościu chce mnie tutaj zdjąć. Ty, Adamek 6, witam cię serdecznie. No, Danek. A gdzie ty idziesz? Z której strony? Stefy? nie wiem właśnie jaka iść. Nanek, pójdź do lasu. Ej, Nanek, pójdź do lasu, tam jest No, skrzynka. to nie. Ja... Jest. No jest. Masakra Albo Nie dziwiam się. imprezę. No ja sobie tego wyciszyłem. Retixa. Bo mnie odkurzacz denerwował. O, no puściłem, to fajnie. No ale starczyło Pograł. poprawić mikrofon. Bo chyba twoja mama odkurza, Borys. Borys, chyba twoja mama odkurza. No Borys, słyszysz, to twoja Nie? mama odkurza na pewno. Ja, moja mama tu jest na balkonie. To się ode mnie Ej, to nie dobrze pójdź do odkurza. domu. Czemu mama zamykasz na balkonie? Ej, jak Nanek zginie, To jak było Nanek ten, zginie, to gramy z dwa własnej woli. mecze. Ej, jak Nanek zginie, Oni są to na tym, na środku tam są, no budują się. Ej, słuchajcie, jak Nanek zginie, to gramy dwa mecze. I teraz Krzysia gra. 3. Nanek karabinem. O lolo. Ej, to weźcie tego. Co jak już są grą? No to czekaj. Ej, bo ja to już mówiłem, ale wy mnie słyszycie? Tak. Aha, o, nie będę już patrzył.
O ty świnio. Źle założyłem znowu słuchawki. No, co nieźle, Bardzo ładnie. Nanek. No 3 nie HP? źle z tego Super, Lepiej. nie? Tadek. Ale... No. Ej, Gzybek! Teraz zrób tak jak ja robiłem, wejdź do krzaka i... No i siedź. Przez całe życie. No. Aż będzie strefa. No. Co nie Mati? Ty to wiesz jak ja to zrobiłem. Ej, bo jest już Stefan. No wiem, że już jest Manek. strefa. No to co mówisz, Borys? Ej, bo ty będziesz musiał iść przez wykrzywione. Ale co mówię ja? Co niby No mówię? bo czekaj krzaku, aż to życie, aż będzie Stefa, a już jest. O. Przepraszam. Nie wiem co powiedziałeś. Że mam czekać, aż strefa przyjdzie. Ale No. już jest Stefa. Ale mi chodzi, że co ja powiedziałem? Mi chodziło, że ty masz daleko strefę, nie? Ty mówisz, że ten... Że coś tam. Ej, ja źle założyłem słuchawki, co jest ze mną? Ty tam co omin te wykrzywione, nie? Te słuchawki małe... Czemu? Tam może nikogo nie być. Tak już mu mało życia. No może. No to co? Jestem... A ej, w ciężarówce coś mogło być. Wiesz? No. Zamknięta. Ej, tam jest A, zamknięta. skrzynka! Tam jest skrzynka w tym rozwalonym domu. Nie ma. I że już tu są schody. Jest! W łazience. Ej, Ja a chyba nie, już nie otworzona. jest Ja, łazienka. Kaj, ty tu masz łazienkę. O, jest pistolecik. Widzisz? Jednak była tutaj skrzynka. Ale to mi Nie niepotrzebne. tak jest skrzynka. No jest, no miałeś rację, ale mi jest już ten apteczka albo coś podobnego. A ty giniesz? Ja strzały Halo? słychać już. Wykrzywione. Nanek, kiedy zginiesz? W ogóle taka fajna teoria jest, że że są Ej, Nanek, że leć nazywa do się wykrzywiona strefy. wieża, a żadna nie jest krzywa, nie? No leca, powoli, spokojnie. Okej. O. Ej, zobaczcie, ten niebieski portal leci. Na mapie. Fioletowy. Ja, leci. Nie, jeszcze nie. Ja nie, leci. Ej, leci, Nanek, No ale leci. co zrobię? Gdzie mam uciec? Co to jest za taktyczny bunkier? Nikogo tu nie ma. Ktoś tutaj był. Ktoś zbudował sobie piramidę. No i dupa blada. Słychać kogoś. Skocz, nie odejmij. Nie. Może być ci nie odjęło. Hmm? Może, nie wiem. Coś tam było. Może bandaże. O! A nie ma nic fajnego. Bandaże by się przydały, albo... No Nanek! Siemanko, z tej strony ciu. Eło, kopotu. No i co? Tutaj! Tak, i widzę, to jest Tatek i Borys. Ja... Raz, dwa, trzy i Ale tu. cię zgadnę dupa. 3. Nanek zginął! A Ej, 11, poczekajcie nie? na mnie! Nie, Czekajcie na mnie! Jeszcze nie grajcie, bo ja muszę się tam dodać. Okej. O, dobra, gramy. Widzę ciebie, Borys i Nanek. Będę pamiętał, że wy jesteście tak. a będziesz szybko biegał? A ten gra? To Stefy? No. A ten na masakra gra? Ale lecimy wszyscy na te 3 domki. Tam gdzie są takie garaże. O, dobra, będę... Ej, Borys, nie zmieniaj skina, bo nie będę pamiętał, kim ty jesteś. Nie zmieniam, to się samo zmienia. Ja też chciałbym się... Nie mogę. Bo tu masz wybranego. Ej, halo. Tak? Halo. Halo. O! Czysta
Radek! Ej. Radek też! Ej, Ej, wy zawsze koło siebie jesteście, a ja jestem... O, 10 cześć, metrów Borys. od was. A nie, to nie ty. Ja Cześć, jestem jesteście. obok Danka. Cześć, Radek! cześć, cześć. Cześć, cześć, Jezu, cześć. wy tam... Ej, pomachaj momentem dużym. Cześć. Czekaj, inaczej jakoś się to robi. A, teraz ci już nie pomagam. Okej, to lecimy tam. Czekaj. Ej, lecimy tutaj, goście. Tutaj... To znaczy? Nie na te trzy kołki. Ja bym na zalew poleciał. Nie nas. Albo na ten, Okej, na na górę, co? Na rzekę lecimy. Na rzekę lecimy. Na jaką A on tam rzekę? leci. Albo no chodźcie zaraz. faktycznie na te zakrzywione. na te wzgórza. To na wzgórze lecimy. No, chodźcie. Ej, to Ten ja... zaczął dolecieć. Albo lecimy do Daj, ty lasu. skaczesz! Dobra, czyli Nanek my dwóch i lecimy. Albo Mati, ja ty w lecę złą z stronę lecisz. No dobra. Gdzie my Weź tam lecimy? leć na misję samobójczą. No wykrzywiona Ej, bo leci. ja nie zdążę tam. Co wy tam Parasolkę daleko? odpal. No włącz se ten Parasolka. spadochron i kieruj się do nas. Ej, czekajcie na mnie, bo ja muszę zjeść sobie cukierka. Ja też. Do smacznego cukierka. Dałam już to. Staraj mu ze imprezy zostanie. No Ej, bo nie, tu teraz dwóch typa na muszę Gdzie? jest. lecieć. Tu na dole tam. Tam są. No, Tam no, po no, co? tam Tam lecie. w tych rozwalonych takich. Tam są. Jakie to oszustwo, a wy tam jesteście. Dobra, nikogo nie widzę. Dobra. To jak No ale kościół tu biorę. od góry go bier. No wiem. Tyk. Ja dupa nic nie ma na górze. Ale na dole jest. A ja jestem w strefie. Ej, Te hamstwo poleci- wykrzywione. Ej, chodźcie na trzy domki. No kewa mam. To możesz. Kewa. Ej, chodźcie dać. Ej, chodźcie popatrzeć na garaże. Czy... Bo tam są... Ej, chodźcie tam, gdzie był ten. Jak się nazywa? Nie Borys, tylko Nanek. Chodźcie tam, gdzie był Nanek. A gdzie był Nanek? A tutaj Ej, był Nanek, a Nanek. wiesz, że tu gdzieś... Może nie tu, ale... Tam, gdzie Hajstuje jest ten. O! Tam, gdzie jest O, czyli na ostatnie O. No, ostatnio... O, Ej, skrzynia. dobra, polecę do was. Nanek, chodź, podzielaj się kewą mi. Bo mam dwa duże. O, Penetrowałeś tam? jasne. Ej, bo ja Tam jest nic strefy, nie mam. No to zbieraj, idź do gdzie jest skrzynia. Mati, takie rzeczy to musisz umieć. Ej, na chwilę nie chcę będę się cicho, uczyć. bo ja... Ej, chłopacy, na chwilę będę cicho, bo muszę biegnąć do was. A jak będzie... Nanek, A jak chcesz tego będzie kewa? Nie. Jak będzie portal, no to chodźcie do mnie. O, O, nice. czekaj. No Bierzesz? pewnie. Masz. Masz kewa tu ze sobą. O, dobra. Czekaj. Bierzesz bandaże czy wziąć? Weź. A ty. No granaty. Wziąłeś mi. No co bierzesz Dobra, granaty? to weź gra. No to bierę. Co? Jak coś to ja mam tego, skara. Okej. Tak, no. Powiedzmy, że jest to ustawione. No, mniej więcej. Dobra. Ja w sumie mamy jeszcze minutę. No ale No, masz zobacz tę gdzie jest minutę. strefa. No wiem. Ale ostatnio dobiegliśmy. Nawet niecałą minutę. Ja dobiegnę do strefy, bo ja jestem od niej blisko. No to dobiegnij i się schowaj w strefie. Nie, bo jaki styp nie zabiję, lecę do was. Nie no, leć do strefy. My lecimy wszyscy do strefy.
No tak, chciałem tam na górę spenetrować, ale tam pewnie nic nie ma, to walić to. Ej, bo ktoś teraz słyszę. No to... uciekaj. No, schowam się Może za nie przez drzewem. miasto. Albo Strzelaj w niego, nie? Albo schowam... Ej, biegnie wytas z krzaczku. Tylko mój łom widać. Ja już je to. Tam Mati leć do strefy, bo znając ciebie to jeszcze cię złapię. Kurde, my tu mamy daleko. Ale powinniśmy zdążyć. Spoko, masakra, spoko. Stało. A co masakra pisze? Już wszystko wiem. O kurde, kając. Czemu tu nie patrzysz? O, w sklepie są te małe kewy. No to niepotrzebne ammo. Ważne. Bo ja biegnę od razu do strefy, wiesz? A tu jesteś. Ej, czemu ty chcesz na wykrzywione lecieć? Lecę na wykrzywione. Bo z tego co widzę, to się na wykrzywione. Ej, ktoś się wyłączył? Nanek? No. Aha, jest. Borys? Borys? To Borys się rozłączył na net. Nanek, ja już jestem w strefie. To dobrze, to tam czekaj na nas. A Borys jest? To ja pójdę do małego domku. Ale to chamska gra. Czemu chamska? Nanek, a... No bo nie ma żadnej broni dla Jak mnie. nie ma? No bo musisz szukać broni, to nie ma tak, że ktoś ci da broń. Tylko... O, już leci. Zabiło cię, Nie. Nanek? Ej, Nanek, ty jest... Ale chamskie. Nanek, idziemy do kolejnej strefy. O? Ej, czekaj, Nanek. Ej, Borys, jesteś? Borys! Ej, Borys się chyba Ej, obraził. Borys jakoś się nie... Na co? Nie wiem. Nanek myślał, że się obraziłeś. Nie, ja się skupiłem, bo już jednego zabiłem. A tu Nanek uważaj, bo tu dwóch widziałem. No, widzę. Lecę do was. Wiem, smurfy lecą, ale ja gram. Ej, co wy tam się tepiecie? Ej, tam widzę dwóch gości. Ej, 3 gości widzę. A czemu ty nie biegniesz? Strzelają we mnie! Ej, ratujcie! Teraz już cię nie uratujemy, miałeś lecieć do strefy się schować. Czemu nie leciałeś do strefy? Ja się będę bronić.
Kurwa. A nic, ja kończę ta gra, bo z wami grać, kuźwa. Jeden leci tam, drugi się nie odzywał. Ja na pewno. Co ja mam mówić niby? Nie wiem. Nic, idę pograć w inne tytuły. No. Ale ty Pograć w idziesz? inne gry jeszcze. No. Okej. A Borys, ty zostajesz? No ja kończę też. To nic, może Okej, później tam to pogram. Borys, zagramy sobie Borys, zagramy sobie jeszcze jedną rundę. A Borys, ty skinąłeś? No ja już skończyłem. Dobra, nic panowie, ja uciekam z imprezą. Trzymajcie się. No, Dobra. narka. Nara. Borys, to zagramy. A, dawno nie grałem w Knak. Jak nas jeszcze? A, Knaka. Już nie pamiętam co to było. Aha. Pamiętaj, jak promienie cię wykryją, zostaniesz zniszczony. Jak to się naciskało? A. Jak to się uderzało?
tutaj mamy. Coś nie przejdę. Co, zginąłem? O fuck. Aha, jest już to otwarte? Dobra. Jest już otwarte, to dobra. O. Mam tu czegoś. A. A tu co? O! Dobra, tu nie ma nic. Idziemy teraz tu. Ach. Hej, Nak!
Jak się czujesz, Nak? Jakbym lunatykował. Dziwne uczucie. Czymkolwiek jestem, nie mogę się od tego oddalić. To będzie przerąbane. No jakoś widzicie, komnata znalazła. Ile tu zabezpieczeń? Z chęcią się dowiem, co też Wiktor tu ukrywa. O fuck. Jak ja tam mam wejść? A tutaj. A. Ajajaj. Dobra, idziemy tutaj. O, chyba mamy jeden etap przeszli. Chyba używa reliktów, żeby zbudować silnik. To silnik poduszkowca, 1000-krotnie powiększony. Może zasilić pojazd o długości 3 kilometrów. Ciekawe, co jeszcze znajdziemy.
Ciekawe, czy te lasery jeszcze będą. Uważaj, Nak! O. Tu ma. O. O, fuck. Oho! Kiepsko ze mną, kiepsko. Kiepsko. Bardzo kiepsko. Oj. Oho. Dobra, zostało mi trochę życia. O, fuck. Takim życiem tego na pewno nie przejdę. No pierjem. Oh fuck.
No to nic. Aha, wygląda obiecująco. Pewnie znajdziemy jakiś trop. Myślę, że chce pan zdobyć te relikty dla siebie, żeby coś z nich zbudować. Masz rację, Lukasie, chcę. Od lat nie byłem tak podniecony, więc byłbym wdzięczny, gdybyś pomógł mi się dowiedzieć, skąd się wzięły. Cóż, to mi wygląda na plany kopalni. Tak, bardzo dokładne. Wiktor zaznaczył miejsca, w których znalazł te relikty. Im głębiej zszedł, było ich więcej. Aż w końcu zatrzymały go te wrota. To musiało być bardzo frustrujące. Reliktów starczyło mu tylko na ten wielki silnik i tyle. Doktorze, Mów nak. myślę, że jestem kluczem. Tak, mówił Wiktor. Nie, chyba naprawdę tak jest. Widzi pan te otwory? Są w kształcie moich elementów. Tam widzę głowę, a tam tułów. Wiktor sądzi, że mogę mu otworzyć te drzwi. Pozostaje jeszcze jedno pytanie. Gdzie jest kopalnia? Kopalnia Trogdo. He? Jest tutaj, spójrz. Na wzgórzu obok jest zamek Wiktora. Ależ to cudownie! Pora się tam wybrać. Dobra, to idziemy. Może tu pozbierał. Nie ma chyba tu nic więcej. Mamy samolot doktora, wylądował, ale był pusty, zdalnie nim sterowano. Bądźcie czujni, moim zdaniem nadal są gdzieś... Tak, jesteśmy tu. Co ty chcesz osiągnąć, Wiktor? Porywasz niewinnych po to, by zbudować lepszy statek? Więc widzieliście silnik. Imponujący, prawda? Choć szczerze mówiąc, jeszcze zabawka. Może potężna, ale żeby coś osiągnąć, potrzebuję reliktów. Wkrótce jednak będę miał ich pod dostatkiem. Wtedy zobaczycie, czego dokonam. Czego? Może podbijesz świat? Nic z tych rzeczy, zapewniam. Ale doktorze, co pan tu robi? Czyżby pan też odczuwał pokusę? Powinien pan być w wiosce goblinów z Rajderem i pomóc mu rozwiązać zagadkę tajemniczej broni. Lecz pomimo tego wolał węszyć w moim domu. Przypomina mi się doktor sprzed wielu lat, zanim Charlotte go udomowiła. Nie waż się tak mówić na temat Charlotte! Przestańcie! Wiktor, pakuj się już! Czekają cię długie wakacje daleko stąd. Tędy. Dziękuję, Katrino. Kurna, da się prać.
A. Spójrzcie, uciekają. Ej, no wiesz ty co? O, faktycznie. No jak widzicie, dobrze jak myślał, że jest tu coś. O! Zmusiliśmy ich do ucieczki. Ach, ty durniu. O, o! O, o, o. O. Biegną na dach! Ale dobrze to idzie. Jeszcze coś jest. Teraz na pewno te dwa wyjadą. Pozostałe. Kuźwa.
A, widzisz, a jednak. Proszę bardzo. To jedna my ominęli. Jedna my gdzieś ominęli. A nie wiem, Kaj. A! Kurna! Pasuj go. Nie wiem, czy teraz to użyć, czy to za chwilę użyć. Rozpocieja. O, widzisz. Za tym razem się udało. O, fuck. O, panie. Łap to. Oj. Później wyrównamy z nim rachunki. Dobra, wiemy już co trzeba. O, mój samolot. Jak miło. Tak, Lukas, wskakujcie. Czas odwiedzić kopalnię Trogdo. Czemu to zostawił, głupek? Nie mam kontaktu z Ryderem. Więc podsumowując, nasz plan zakłada użycie bocznego wejścia, tak? Później przejdziemy kilka kilometrów podziemnych tuneli, po czym Nak otworzy nam drzwi. A, i nie możemy dać znać Ryderowi, co i gdzie jest grane. Tak, zgadza się. A co do kontaktu z Ryderem? Widziałeś kiedyś podobne cacko? Czy to holobot? Zgadza się. Gdziekolwiek jest, znajdziemy go. Ryder, udało nam się odbić Lukasa. Ale Wiktor niestety coś kombinuje. Ruszamy do kopalni Trogdo sprawdzić co. Ha! A teraz do kopalni. Nie byłem tam od wieków. Jestem ciekaw, jakie zmiany zaprowadził tu Wiktor. Ładnie. Ładna gra. Kolejny dział. Nic, zaczynamy, nie? Pająk!
Chodźmy. Jak oni to przeszli? A! A może nie. Czekajcie, co wypala. Bo tu trzeba mieć obie ręce sprawne i przygotowane. Chyba jest 10 rozdziałów z tego co pamiętam. Jest co pograć. Fajna, przyjemna gierka, fajnie. Mi się bardzo podoba. Życia trochę mało, ale dobre. Okej. Czy są tutaj gobliny? Nie, dawno jest stąd przegnana. Kryją się tu jednak istoty o wiele niebezpieczniejsze. Dobra, to nam się udało. O. Dziękuję. O, dotarliśmy do czynnej części kopalni. Nie ma tu jakichś tych? To nie było jakichś żadnych... Nie widzę żadnych wejść. Dobra. Ło, udało mi się. O. Co? O, iść. Jeszcze, okej. Jeszcze, że nie trafił. A. O! Ło! O! O! O, szkoda tak życia, no ale dobra.
zniszczona. Tak, cholera jasna. Oj, oj, oj. Ach. O, ciekawe. Najwyraźniej w silniku windy brakuje reliktów. Nak, mógłbyś się tym zająć? Kurde, i zaś taki mały. Dobrze, życie wróciło. O, rany! Widzisz, Lukasie, to właśnie są prace wydobywcze. Usuwa się ziemię, odkopuje konstrukcje i bierze relikty. Rodzina Wiktora zajmuje się tym od ponad 100 lat. A do czego są te bariery? Cóż, mieszkają tu istoty, które nie chcą, byśmy zabierali relikty. Trzymaj się blisko, a być może uda się je ominąć. A tutaj się. Skrytki. Jakieś dziwne, że tak... Nic nie ukryli tu. Dobra. Będzie. O! Też nie ma żadnej skrytek. Dziwne, że tu nie ma żadnych skrytek. Czekaj! Widzę tam strażnika.
O ty durniu, ty. Dobra, powiem wszystko, co chcesz wiedzieć. No to słucham. Więc skąd wzięliście tę broń? Sprawa wygląda tak. Zbieramy relikty, a potem Gundahar przylatuje tu swoim pojazdem i wymieniamy się. Relikty w zamian za broń. Nie wiemy, skąd nadleci, po prostu czekamy. A co to za pojazd? Dość ciężko go opisać. Zaraz sam się przekonasz. O nie. Więc? Co tu się stało? O, to będzie bardzo długie. Ha! Spójrzcie na te budowle! Dotarliśmy do miejsca, z którego pochodzą olbrzymie relikty. O, fuck. Kurna leć, no. A. Kuźwa. Kurna, leć tam do niego. Padaj tam do niego.
A? Ale nie chytam. Ach! Dobra. Spoko, fajnie, super. Ah. O! Ach! Kuźwa! Poziomy są coraz trudniejsze. Faktycznie, te poziomy coraz trudniejsze. Aaaa! Wow, ale mi przysadził. Dobra, powiedzmy, że się udało. Tam! Oto i nasz cel. Ach! Ajajaj. Oj, dupa blada. Posprzątany. Giga z makiem. I od początku, no chyba mnie coś zaraz weźmie. A. Ach, ładuj mu!
gościu zdenerwował. Mam tu jeszcze czegoś. Mam. O fuck, no właśnie tam. A, dobrze, że od tego etapu. Ach! Dobra, jakoś nam to tutaj idzie. Powiedzmy. Ajajaj. A teraz Udało się. chwila prawdy. Wiktor miał rację. Wielkie relikty i to w ogromnych ilościach. Nak! Już czas. Otwórz wrota. Nie jestem kluczem. A co nim jest? Tak myślałam, doktorze. Widzisz? Mówiłam ci. Troszkę poczekaliśmy i przyszli sami. Cóż, a to ci kłopot. Miałem nadzieję, że pokonam tę przeszkodę. Więc? Co teraz będzie? Docierając aż tutaj, wykazał się pan zaradnością, doktorze. Mam nadzieję, że pomoże mi pan znaleźć sposób na otwarcie tych przeklętych wrót. A ty, Nak, nie będąc kluczem, stanowisz wyłącznie kłopot. Zabić go! Nak!
Aha. O fuck, i co? I zaś mu zaczynać? Ale chyba w tym miejscu sobie to zakończymy. O ja. Dobra, w tym miejscu sobie to zakończę i zakończę live na dzisiaj. Tak. Dzięki za dzisiaj. Fajnie. Tak sobie troszeczkę popykał Fortnite'a, my sobie popykali w Knaka. Może jeszcze dzisiaj wieczorem, ale to nie jest pewne. Znaczy późnym wieczorem, może na godzinkę wpadł na Fortnite'a pograć. Może jeszcze ten Knaka dzisiaj, ale to zobaczę. A tak to zapraszam od poniedziałku, też właśnie późnymi wieczorami, bo mam zmiana B. Iść do pracy. Dobra, dzięki. Cześć.